Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Auli Nakma dari Prodi PSIK semester 3. Nomor induk mahasiswa SK119040. Di sini saya akan memberi penyuluhan tentang bagaimana cara mengajarkan batu efektif pada bayi. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan ya Bu, nama saya Uli Nakma, mahasiswi Stikes Kendal. Di sini saya akan memberikan penyuluhan tentang bagaimana cara batu efektif. Jika sebelumnya Ibu apakah sudah tahu bagaimana cara melakukan batu efektif pada anak? Belum, Mbak. Nah, udah, kalau begitu saya ajari ya Bu. Jika anak Ibu sedang mengalami batu, ada dahaknya. Biasanya kan anak kalau ada dahaknya itu kan susah untuk mengeluarkan ya Bu. Di sini kita bisa melakukan cara-cara batu efektif. Yang pertama yaitu tarik nafas dalam lewat hidung, keluarkan perlahan lewat mulut. Tarik nafas itu selama 3 kali. Setelah tarik nafas yang ketiga, itu terus kita bisa membatukannya ya Bu. Saya contohkan. Gini, 1, tarik nafas, keluarkan perlahan lewat mulut. Tarik nafas lagi Mbak, keluarkan perlahan lewat mulut. Kemudian tarik nafas yang ketiga, langsung dibatukan Bu. Gitu. Secara teori itu bisa mengeluarkan dahak Bu. Begitu. Apakah ada yang ditanyakan Bu? Apa ada yang kurang jelas gitu? Belum, Mbak. Oh, jika begitu Ibu udah paham ya Bu bagaimana cara tekniknya. Ya. Terus jika anaknya itu kesulitan untuk bernafas, itu bisa dikasih penghangat supaya lebih longgar ya dadanya. Minyak kayu putih. Ya gitu, enggak apa-apa. Tuh, sekian dari saya. Apabila ada kekurangan atau kesalahan kata, saya mohon maaf ya Bu. Ya, Mbak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.